I need to save for my old age. Because after person don old, you no get strength again to make money. Because pikin wey be say you save all your money for, dey put am for a bank. Later, if dem don marry, dem go face their wife and their pikin, their husband also. If you manage to talk too much, dem go throway you for all those care home, old people house. Na there you go dey. If dem come marry, come dey visit you, na just 1 hour. If dem go even see chance take dey come visit you. So if you get money you save for your account now for yourself for your old age now, you can better go to your country. Then if you go to your country, you go still dey enjoy your money till you comot for this life. You go dey your personal house. You understand me so? So the only thing wey be say you fit give to your pikin na be best education. My dear sister, I did not make sure about education that make you not give your pikin education. Any pikin wey be say you don fit give education, it's left for he or she to go and work and have your family. I no talk say make you no give your pikin best education for your mind. Of course, education is the best gift that all parents need to be giving their own children. But make you come begin dey save money, dey put am for bank for am. Say if e grow, e go take go marry. If e grow, e go take go buy car. If e grow, e go take go and buy house. No, that one no be your work. Your work, make you give your pikin best education. Na im be parents' work. Any other thing, you save am for yourself so that you yourself go still get value if you dey old. You no know say person dey need money for old age. If you don old now, you no get power again to do again. Pikin wey dem born you for Europe for here, dem no dey too mind person. Dem know their pocket, dem dey stingy, dem dey greedy, dem no too know person like that. You understand me? So you need to really give your pikin best quality of education to your as they want am. But no dey save money give am. Save am to yourself so that when you old, you go see money take dey collect land. Person wey come greet you, see money take cook for them. There's money take dey take care of you. No be them. No be wey be say you don old finish, you come begin say beg your pikin say, "I need money, I need money." No. To respect your old age, save the money for yourself. After you don educate your children, dey save your money for yourself. Okay?